349 pin domh jien guaax nzaangc jieqv, Nde^mbo^laa caux Mbaa^lekv nyei nzung. Norm se hoc-dauh, nzaangc hlo jieqv naaiv, jangx jienv hoc-dauh. Liuz da'hmz zaang da'yietv yiemc aqv. Wuov hnoi Nde^mbo^laa caux Aa^mbi^no^am nyei dorn, Mbaa^lekv, ziouc baaux naaiv diuh nzung. Da'nyeic yiemc, Oix zuqc ceng Ziouv weic zuangx bieiv zeiv dorh I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx yaac nqoi eix longx. Da'faam yiemc, Zuangx hungh diex aah! Muangx maah! Zuangx bieiv zeiv aah! Oix zuqc baeng m'normh muangx. Yie oix baaux nzung ceng Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Da'feix yiemc, Ziouv aah! Meih yiem Se^i cuotv wuov zanc, meih yiem E^ndom Deic cuotv jauv mingh nyei ziangh hoc, ndau ziouc dongz lungh doz mbiungc njiec, mbuonx duih mbiungc njiec daaih. Da'hmz yiemc, Mbong yiem Ziouv nyei nza'hmien dongz liemh Sinaai Mbong dorng jienv Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, dongz. Da'luoqc yiemc, Yiem Aa^natv nyei dorn, Sem^gaa, nyei lungh ndiev, Yaa^en nyei seix domh jauv maiv maaih mienh yangh. Yangh jauv nyei mienh kungx yangh jauv-dorn jauv-njuotv, zoux lingh zoux ndeic nyei I^saa^laa^en Mienh dingh gong. Ninh mbuo dingh jienv taux yie, Nde^mbo^laa, jiez daaih, se dingh njiec zuov taux yie jiez daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei maa. Da'betv yiemc, I^saa^laa^en Mienh ginv siang-zienh wuov zanc, mborqv jaax nyei jauv ziouc taux zingh gaengh aqv. Maiv buatc yietc norm torngv baaih fai yietc diuh cang. Yiem biei waanc dauh I^saa^laa^en Mienh nyei mbu'ndongx. Da'juov yiemc, yie nyei hnyouv yaac, yie nyei hnyouv jangx I^saa^laa^en nyei bieiv zeiv, yaac jangx haic nqoi eix tengx nyei baeqc fingx. Oix zuqc ceng Ziouv. Meih geh lorh baeng yaac Baeng nyei mienh aah! Dongh zueiz jienv dimc geh orn nyei suangx caux yangh jauv mingh daaih nyei mienh, muangx maah! Muangx yiem zaangh wuom dorngx baaux nzung mienh nyei qiex. Ninh mbuo nzamc jienv gorngv Ziouv hingh jiex nyei sic, yaac gorngv I^saa^laa^en baeqc fingx duqv hingh jiex. Ziouv nyei baeqc fingx ziouc mingh wuov zingh gaengh. Nde^mbo^laa aah! Dorh jauv, dorh jauv, dorh jauv, baaux nzung dorh jauv maah! Mbaa^lekv aah! Jiez daaih maah! O Aa^mbi^no^am nyei dorn aah! Dorh jienv meih caangv duqv daaih nyei mienh mingh aqv. Wuov zanc zengc njiec nyei mienh caux zoux hlo wuov deix njiec daaih, se Ziouv nyei baeqc fingx mborqv jaax henv nyei baeng mingh lorz ninh. Maaih gorn-buonv, maaih gorn-buonv yiem Aa^maa^lekv nyei mienh yiem E^faa^im njiec daaih. Mben^yaa^min Mienh yiem meih nyei baeqc fingx mbu'ndongx gan jienv meih. Maaih bieiv zeiv yiem Maa^ki njiec daaih, yaac maaih domh baeng-bieiv yiem Se^mbu^lun njiec. I^saa^kaa nyei baeng-bieiv caux Mbetc^mbo^laa daaih. I^saa^kaa caux jienv Mbaa^lekv yaac daaih. Ninh mbuo gaanv gan jienv mingh bieqc horngz. Mv baac yiem Lu^mben nyei bungx-buonc mienh qaqv zaah mangc ganh nyei hnyouv. Meih mbuo weic haaix diuc yiem wuov ba'gi yungh laanh muangx biomv mbui ba'gi yungh muangx nyei hlauv-ndongh nux nyei qiex. Lu^mben Mienh nyei bungx-buonc mienh qiex zaah mangc ganh nyei hnyouv. 17 yiemc. Gi^le^aatc yiem wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih. Ndaan Fingx weic haaix diuc yiem jienv wuov nzangv? Aa^se Fingx yiem jienv koiv-hlen, maiv guen maiv sic nyei zoux biauv yiem ganh nyei nzangv bouc ga'hlen. 18 yiemc. Se^mbu^lun Fingx maiv longc maengc nyei bieqc mingh mborqv jaax. Napv^taa^li Mienh yaac fih hnangv nyei yiem hlang nyei mborqv jaax ciangv. 19 yiemc. Yietc zungv hungh diex maaih taux ziouc mborqv jaax, daaih taux ziouc mborqv jaax. Kaa^naa^an nyei zuangx hungh yiem Mbi^gitc Ndo nyei wuom-hlen, Taa^aa^natv wuov mborqv jaax. Mv baac ninh mbuo maiv duqv caangv nyaanh. 20. Hleix yiem lungh tengx mborqv jaax, ziux ninh mbuo yangh nyei jauv mborqv Si^se^laa. 21. Ki^son Ndaaih guaatv ninh mbuo mingh. Ki^son Ndaaih se loz-hnoi nyei ndaaih. Yie nyei hnyouv aac, gunv longc qaqv gan jienv mingh aqv. 22. Weic wuov zanc maaz deic caaiv ndau mbung haic. Ninh nyei maaz gouv lapv-lapv nyei, lopc-lopc nyei tiux mingh. 23 yiemc. Ziouv nyei fin-mienh gorngv, Ziouv Mi^lotv maah! Oix zuqc hniev-hniev nyei zioux Mi^lotv Mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv cuotv daaih tengx Ziouv, maiv tengx Ziouv mborqv mienh, henv mienh. 24. puix duqv ceng camv jiex wuov dauh m'sieqv dorn. Se^ken naaic mienh He^mbe nyei auv, Yaa^en. Ninh se yiem ndopv-liuh gauh puix duqv ceng jiex nyei m'sieqv dorn. Si^se^laa tov wuom Yaa^en bun ngongh nyorx longc jaaix nyei zaanv zaangh nyorx nyorx njiec daaih cunv bun ninh. 26. Yaa^en sung buoz zorqv corng ndopv-liuh nyei dongc daaih mborng, baaux, mbiaauc jieqv buoz nanv jienv mbaac mborng ngaengv. Ninh mborqv Si^se^laa nyei yietc nzunc yietc, yietc nzunc zungv mborqv ninh nyei m'nqorngv huv mi'aqv. Ninh mborqv Si^se^laa nyei mungh maaih ga'hlen tong mingh. 27. Si^se^laa king njiec ndau, king njiec Yaa^en nyei zaux-hlen. Ninh king njiec Yaa^en nyei zaux ga'hlen. Ninh king njiec haiz ninh daic wuov mi'aqv. 28. Si^se^laa nyei maa yiem forng-muonh wuov mangc ninh yiem forng-muonh nyei piaeng heuc jienv gorngv, Ninh nyei mborqv jaax cie zoux haaix nyungc ndongc naaic ngaih maiv nzuonx? Ninh nyei mborqv jaax maaz cie nyei cie-yienh taux ih zanc fungc maiv haiz mbui? 29. Ninh gauh cong-mengh jiex nyei juangc hnyouv dau ninh. Si^se^laa nyei maa zungv dau ninh ganh gorngv, 30. Ninh mbuo lorz jienv yaac bun nqoi mborqv jaax caangv duqv daaih nyei ga'naaiv maiv zeiz? Yietc dauh baeng duqv yietc dauh, i dauh sieqv. caangv duqv nyiemz daaih nyei ga'naaiv weic Se^saa nyomc daaih congx jienv biangh nyei lui. I kuaaiv nyomc daaih congx daaih nyei ndie weic yie nyei jaang. Naaiv deix yietc zungv se mborqv jaax caangv duqv daaih nyei ga'naaiv. 31. O Ziouv aac, tov bun meih nyei yietc zungv win-wangv hnangv naaiv nor zuqc mietc. Mv baac tov bun hnamv meih wuov deix hnangv mba'hnoi cuotv daaih yuoqc jiex nyei, yuoqv jiex nyei ziangh hoc. Deic-bung ziouc taaih-baengh feix 10 hnyangx. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc, meih mbuo yietc zungv nor buatc doqc nyei mienh, dauh dauh tov tengx yie chia sẻ jienv mbuox jienv doic mingh, laanh mbuox jiex laanh, lomh nzoih hiuv, lomh nzoih doqc, lomh nzoih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh oc. Tin-Hungh cong-mengh yiem buonv sou, haaix dauh doqc, haaix dauh haih, haaix dauh duqv, aengx tov mbuox jienv doic, mbuo Iu-Mienh laanh mbuox jiex laanh, tengx jienv doic mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.